Itanaal daw, mga kakabsat, sumlet tayo manan iti apat, ipasat ti dear am alondi, mga istorya, di kasla simpon dain iti rugi, niyam tumbal sarita ket adda sugat nakalaman. Adda niladan, ubin na adsansanit iti balay gaputa awan ti ina iti abay na, niyam iti panagulimet ni Daddy Ken Nola, adda kinapudno inabayad inay kubli. Adda met datsutsi ken nanday, dua ka ubin ay mabisin, nabanog, ken mapaparigatan iti trabaho ken eskwela, bayat iti pamilya ket at berbirop lain iti lugar ay natalna. Kadagitoy ipaset, makita tayo pa'y ni Norman, inaluklukuan ti panunat iti ayat saan imambin, adinda iti bukod na ibaso ken ti baso ni Alona ket adsaho iti maysay naligat sa lutsud. No naburak ti pamilya, no naladaw ti panagbabawi, adda pa'y kadidalan ti panagpakawan. Dear Mr. Lonely. Agawaam ti magnalander. Nasakit ti sakak anasugat manang. Kasano nga ruden dayta? Maladaw tamanan. Umuna kalatan manang. Naa, saan mo't amabalin a panawan ka? Delikado ti magna dito'y kalsada no agmay saka. Sapay kabuteng mo dagiti lugan. Ni Auntie Salome mat ngamin. Amo na nga adda klase tayta. Ngam pinagtrabaho na tapaylaang. Wen tay sukano ti bayad ti panagnaed tay jabalay na. Nakita nga adda kwartang intad ni tatang kankwana idi. Di kalatan agreklamo. Tano aramidam dayta. Ad-adda ang makaungot ni auntie. Ad-adda akaasita. Nasaya at mat na nakariing kan chuchay. Anya ti maaramid ita, auntie? Sabado ita, mangayo tayo manan, taawanan pagsungrod. Riingam ni Lander, taisupay di mabagkat na. Nasakit ka no ti saka na anasugat, idi nagtrabaho tayo iji gardenyo, auntie. Rason naman ang dayta. Ang mga no sumurot kat agdaraman ng ti sugat na, auntie. Mapantayo at tanlo. Awan ti mabati dito'y balay. Anya? Masapol at tulungan dak. Ngamin, siyak ti mang palpalamot kada kayo. No awana, adaya pag naadan nyo, ha? Makaadal kayo nga ta. Anay ko, pag ginanatapay manang. Nagdagsan launay ti kayong impabagkat ni Auntie Salome. Uray siyakmat, kita man timpabagkat na kanyak. Nuadda ni nanang. Sana nga ipalubos ng agbagkat ta iti kastoy kadagsan. Awan mat ngamin ti bibiyang ni auntie kadata. Uray na dagsan at trabaho kat iparamid na latta. Uwan nga rod manang. Kisayan takid diti kayo nga impabagkat na. Ibati ta ti daduma. Tapno saan ta amarigatan unay. Masapol nga ilamang ta. Tapno saan amakita ni auntie. Una. Nakutong lang nga rodan da tao. Agbagkat ta pa iti nadagdagsan. Wen nga ron. Jay kumamat ka ba ta ti pabagkat ni auntie? Ala, tulungan nakpay dito'y manang. Kisayan ta ti kayo binagkat ko. Tulungan kan tumat intun madamdama. Itay pa'y nga urayan ka dito, Irwar. Ano di balon nyo? Nag-overtime mak manang. Apay mat. Katno kas taonay ti unget ni Ma'am Kanyak itay. Apay ka no? Una, tasaan kong amo ti agbasa. Saan kong amo ti plus kan minus. Nagrigatan aya ti agadal. Talaga marigatan ta. Awan mat ngamin mangisuro ka data. Narigat ti kastoy manang. Ni mamlaang tinamnamaag amang isuro kanyak. Saan akas kadigiti daddo mga ubing? Nga dadagiti dadakkel da. Uray kastoy ti kasasaad ta. Igaad talat ta ti agadal. Uray pasang awa ti grado ta. Maawatan damat siguro ti sitwasyon ta. Umaykan, agawid tan. Saan amabalin amarabyan ta. Taagungat ni auntie. Apay ang chuchay. Apay nga agtugtugaw ka lang dita. Kita asaan pa'y analpas ti trabaho tayo. Mabisina ko na, auntie. Mabisin ka. Katawan pa'y mat alas 12. Nasapa tayo mat ngamin ngay may dito'y garden, auntie. Nagturod kan asumungbat. Ha?
Ha? Ha? Ituloy mo kit din aramidam dita, tapno malpasan. Urayan mo ti alas 12 ah. San asyak ti pagpungpung tutam ko na, nay? Tatang? Kumusta kayo, anak ko? Lander! Lander! Umay ka! Adda ni Tatang! Ay, ninanang ngay, Tatang? Napanggim matang iti pagsasangwan tayo. Di mi ammo ngagpasyar kayo gayam ita? Uwin takayat kayo asurprisain. Tatang! Tatang! Anda kayo matgayam! Oh, kumusta ka man ten, Lander anak ko? Kumusta ti panagadal mo? Kanayon dak akatawaan dagiti kaadalak. Ni, apay ngay? Tasyak akanayon ti mabatbati iti sango. Saan ko ngamin nga amo ti agbasa? Marigatan akpay iti plus ken minus. Chuchay, isurum ti kabsat mo Wen Tatang, no adda ti amok kat isurok met ken kuana? Nasayaat. Ne, ada ka matgayam kabagis. Kunaklakit din no asino ti kasarsarita dagiti ubing. Sika matgayam. Mala, sumrag ka iti unag. Tadita ti pagsasaritaan tayo. Agawid kami manan kan tatang yo. Nagbitan nanang, makalawas yu lang ditoy. Kapilitan tawan mga sikaso kadagiti taraken tayo. Kan maysa, ada trabaho mi nga agururay iti lugar tayo. Anyamat ti kasta nanang. Di kay madanagan. Agpasyar kami manan no makawaya kami. Kaano manan nanang? Inton umay atawan manan? Depende anak ko. Ano sa inyo pala ang tiag na dito'y balay ni Antiyo, tapno makaadal kayo. Wen Masapol nga agadal kayo iti kabsat mo. Iti kasta, dakdakkel ti tsansa mapasaya at yu ti biyagyo. Tapno saan atong palbiyag, kat agrigrigat tayo. Okay. Agan-anad kayo nga rod nanang. Oray da kayo kani ading mo. Ne, di mo baybay ang ti kabsat mo, wan? Wen nanang. Agrubwat kami nga rudan. Amo yumat. Nasurok innem nga oras ang magmagna kami kani tatang nyo. Tapno makadanon kami iti lugar tayo. Adaan ni Antiyo sa lume, di tabalay na. Awan apong. Sa di no tinapanan na. Adda ka no meeting da apong. Anya ti pagungungtan na itay bigat. Nangag kong agungungat manain. Wen tasan ka no anay mas tinlutok anatang apong. Una yun ni Antiyo, Madanaganak nga rod apong. Apay, anya ti pagdanagam. Wen tama nga no sa anak ang makapasa. Kanayon nababati score ko. Ay, kasta. Ay, kat agripaso ka nga agpaisulo ka kadagiti ka adalam. Mapanak ko maiti ayan ni Kayla ita. Ngam saan mat akayat ni auntie. Ay, kasaritak tuman ni Salome. Di yu ibagbaga nagipulong ak apong. Sigurado nga ong tanak dayjay. Anya ti aramidam si Kachuchay. Ar-aramidot ti homework ko, auntie. Umay ka man pa'y dito'y tagsarita ta. Apay ka di, auntie. Awan matiyam mo kabasol ko. Umasidag ka kunak. Di mo urayan ama kapung tutakan ka. Anya ti bagayo, auntie. Anay ko. Apay ka di, auntie. Anya ti impulong mo kin ni Auntie Marta. Awan, auntie. Ulbad! No awan indanon mo kan kwa na. Saan kumakas jay ti panagsasauna kanya? Anay ko, auntie. Di naklapingusan na. Sino tinangibagakan ka amabalin mo ti mga na? Mabisina ko, auntie. Dandani manin maibos ti bagas. Naimbag kumamit no dakil ti kwarta maitita jay amayo kanyak. Saan met nga raw? Ibagak ka ni tatang. Tanayunan na tiit-itad na kada kayo, auntie. Di yu kumamat kabilan ti kabsat ko. May saka madchuchay. Apay ka di, auntie. Agpakalaing kalaunay. Naimbag kumamit no na nga to ti gradom iti pagadalan. Saan met nga raw tapasig awasay.
Balaagan kayo, ah. Di yu panggapan tagi pulong kadagiti dadakkelyo. Tadakas kayo kanyak. Kaputa trabaho nga bintian aramiden mi dito'y, ante. Anya ti mapaspasamak ditoy. Ha? Ay, Manong Felipe. Ada ka matgayam. Sige, ha. Agtugaw ka, Manong. Apoy adi yung imbagbaga kada kami. Akas di gayam tar aramida ni Antiyo sa lumi kada kayo. No saan ang nag-text ni Auntie Marta? Saan may pay amaamuan? Kaputa agungat ni Auntie Nanang. Kat balsan na kami no agipulong kami. Saan ang maiparbang tikas di nga aramid na? Naimbaglaangan. Taada to'y balay ni Auntie Marta ang nakiturugan tayo. Marigatan kami unay, Nanang. Kaasi kami no awan kayo. Di kay madanagan. Agbirok kami iti mabalin tayo nga abangan. No kasta, agnaed kayo dito'y, Nanang. Wen anak ko, day tati na pagsaritaan mi kanitatang yo, idi nag-text ni Auntie Marta. Yehey! Saan kami matlangan nga agbagkat itinadagsan na kayo? Agtrabaho tayo latta. Ngam siguraduan mi, ano anya ti kabaalan nyo, isolaang ti paaramid mi kada kayo. Adapay gayam may sa aparikot, Nanang. Masapula ka sarita yu ti maestra ni Lander. Ado ka no ti bagsak na. Wen, mapanak to iji pagadalan dano bigat. Siya kun ti makisarita. Manang, adda ka di pa'y makan? Adapay, mangan ka ano kayat mo? Adamat laang tinapay aginatang ni tatang itay. Agmerienda pa'y nga rod. Wen mabalin latamat. Awan pagdanagam, taawan ni Auntie Salome nga agunget. Sipud na gabang tayo. Saan tamoten amarigatan unay? Wen tadamat laangan mangisakit ka data. Narigat ti mayadayo kadagiti dadakkel anya. Awan nga rod. Uray Auntie tayo gayam, kat sanda mapagtalkan. Kitaam, kabsat ni tatang ni Auntie Salome, ngam nagranggas ni Auntie kadata. Iso nga ibagam kadananang kantatang, ta saan data apampanawan, Manang. Adda ka din ni Nanang yu iji balayo, chuchay. Adda apong, madama ti panaglabana. Kat sika ngay mag, sa dino ti papanam. Adda lamapan ko gatangan dita store, apong. Nagawaam nga raw, taurayan ka. Ha? Urayan ka, taagkuyog ta. Sa dino ti papanan niyo aya, apong? Iti ayan ni Nanang mo. Kaya't ko lang ati makiis-istorya kan kwa na. Awan mo't ngamin kadwa ki jay balay. Mabiit lang nga rod, apong. Gatangag pa'y tin pagatang ni Nanang. Nasabat ko ni Auntie Salome ijay barangay hall itay, Nanang. Anya nga itimbaganakan ka. Awan matkit di. Iso na lang, tamadlaw ko agumurgura kanya. Di mo latan ikaskaso ni Antim. Nasakit lakit di tinakam na dayjay kada tayo. Sa anak akomportable, Nanang. Apay, adaya basol mo ka ni Antim. Awan Awan ti basol ko kenkwana, Nanang. Ay no kasta nga rod, awan ti pagbutngam anak ko. Kasano laangan, Basta no? panunutem nga awan basol mo kan kuana. Nasakit lang tinakam na dayjay kada tayo. Ngamin, nagabang tayo iti balay. Awanan ti pagtrabahon na iti balay na. Nagawid ni Auntie Yolita. Mapantayo di balayda, inton matamdama. Diyak kayat ti sumurot, tatang. Iti niya aga po. Masaduta ka mapan. Tamangan no adamanan ni Auntie Salome ijay kat ibabain na. Saan ba't siguro, anak ko? Ay natatang, am-amo ko ni Auntie Salome. Sipod pimanaw kami iti puder na. Mariknak anapudot ti dara na iti pamilya tayo. Kan namin anumat ten adaras a pinabainan nak iti sangwanan ti ado a tao. Anya? Ket, si Kang Elander. Uray siyak tatang. Sa anak matamapan. Apay nga akas tamaten. Tunggal makitkitak ni Auntie Salome. Kat malaglagip ko dagiti panang parigat. Kan panang idadanas na kada kami iti kapsat ko. Sana mabalinti kasta.
Mapantayo amin. Tapno awan maibaga ni Auntie Yolita. Isumot tigagara tayo jay. Saan ket ani Auntie Salome? Asino tinangibaga nga agiwara kayo iti komkompurmi iti arubayan me, Chochay? Ni, saan mo't ante? Ay di ka man naglibak. Nakitak anak atakder kayo iti arubayan me itay. Wan, ngampim manaw kami matla adagos. Kat asino nga rod tinangiwara kadagi jay, Siya? Awan amok dita, ante. Di ka man agrason-rason akasta. Ala, tumakder ka dita, tamapan mo dalusan dagi jay. Ay, kamal iti pampanunutaw sa lumay. Ha! Di kay man makibibang iti parikot mi, Auntie Marta. Ay na, dagiti ubeng akarubayo tinagiwara di arubayan yo. Nakita ka mismo. Anya? Kando agungot ka, ilugar mo. Saan kumamot aditoy? Tanay, adda ti makangag iti isaw-sawang mau. Anya dyan baga ni tatangken ka itay, Lander? Adda ka numangay ariyon yun tayo. Kano? Wen, ngamawan plano ka sumurot kadakwada? Uray siya. Sa anak mat asumurot. Aginanaaklangan. Ag-review akmat. Makapasadot ti makiriyon yun no daduma. Nang runa no adda dagiti kakabsat ni tatang amang idadanas. Nakunampay manang. Awan ti bibiyang da. Uray maibabain ti padada a tao. Gapo iti aramid da. Sumaruno kayo matan nga agdigos, Chuchay. Awan mat papanak nanang. At reunion tayo ita. Saan kami asumurot ka ni Lander, nanang? Manan, saan kayon anapan idi kasangay ni Uncle Yu Apidol? Ita saan kayo manan ang makireunion? Narigat ti may dadanas, nanang. Anak, adda kami mat ni tatang yu akadwayo. Basta, masadutak amapan. Uray adda kayo ka ni tatang. Awan ti anyaman dayta ka ni Auntie Salome. Maaramid na latta ti mangibabain kada kami. Uray adda kayo. Awanan ti adupay asao. Ala, agrobwat kayo kit din. Uray anyapay ti ibagbagayo, nanang. Saan kami asumurot? Da kami laengan ti lumiklik iti gulo. Dear Mr. Lovely. Nakapimpintas kay ti dayta suot mo, Lovelyn. Agyaman tapinatgam tikin daw kung agkita ta. Agpaiso? Asino ti napinpintas? Ti asawam? Wano siya? Siyempre, sika. Amangan nukun ko namlaang matdayta. Amok ani Alona ti ay ayatem unay. Gaputaing kalay samket nga ron. Kaya't ka kumamat nga ikasar hanggang nagkasar kami mat ngamin kanya Alona. Amumat nga ada asawak, sipud pay. Saan ka di? No saan ka lang ay ayatan? Saan ka kumaatutupan tadan asawam? Agyaman akit ipanagayat mo kanyak, Lovelyn. Imbaglakit tintim mo na ka nagawid ngam ti asawak. Hanggang apay nga tang awan pa lang. Narigatan man nga tan alagura iti taksi. Imbag kanyak atad da motor ko. Mapala ko niti kwarto mi. Mapalak kiti nagidda. Sumangpat tulatan niya, Lona. Nakaawid ka matgaya, men. Di ka pa'y agchat mat no paawid kan. Tadinagas na kuma. Nagrigat ti agura iti taksi. Diyak matam mo, asaan ka pa'y gaya man nakaawid? Sika kumati nagchat. Sika ti rumbang nga agchat kanyak. Diyak nga rod ammo, asaan ka pa'y nakaawid? Apay nga rod anak kaidakan. Nangan kan? Hoy, ada ka trabaho ka nagawis, ta birthday na. O sige, mga anak pa'y tamabisina. Hoy, Norman, agpudlo ka man kanyak. Asinaw jay babae akadwam kanaw idinaminsan. O sino mo?
Saan kayo man nga aramid iti istorya, nanang? Saan nagnagar aramid iti istorya, Norman? Adda nakakita ka na kayaw amagmag na ije parke. Magmagnamat lagayan. Kasanong ibagada a babae. Kano naka-holding hands kayo kanaw? Anya? Awan na dyan, nanang. Saan yung istoryahan kanya, Alona? Tapos saan kami nga agapa? Luk-lukwam ka di ti asawam. Saan, nanang? Anya saan? Liklikam ti babae. Narigatan no maamuan ni Alona ti may papan ka na kayaw. Oo, nanang. Ay sus pare, nasken nga ganad kan. Saan ngamin amaliklikan nga adda makakita kada kayo kanilavlin. Iswasan kayo na mapmapan iti matatao a lugar. Rabi imot na dyan, pare. Kurak ano awanan makakita ka na kami. Kasanon, numatiliwan na ka ni bagat mo. Panagkunam, mapakawan na ka. Dahito ti jakam mo, pare. Kasano, numatiliwan na ka, kat ibaga na nga agsina kayo. Ay, jak kayat pare. Asawak nga rodan niya, Alona? Saan mo pa'y akayat? Tagden na kayon kanilavlin? Asawa ko ni Alona, pare. Kabit ko lang ni Lovelyn. Kanjak mat masigurado, no napudno kanyak ni Lovelyn. Nagawis ni pare Rex, bakit? Ang mga numaladaw ang agawin. Oray siyakmat. Ag-overtime, ha? Kasano? Sukunin ka, wano niya. Saanan? Makaamuak tulatan nga agawid. Agan-anad ka nga ron, bakit? Oray sigamot, Papanan nyo ngamin, aya. Adag ka sa ngaya karuba na Rex. Inawis nak. Pagpasyarak mo tanay, di balay da? Di ka unay agbartak. Agmaneho ka pa'y. Uwin, bakit? Agan-anadak parakin ka. Talaga siyak pa'y tinrason mo. Awan mo't nga rod amok asabali ang may rason ko, pare. Imbagakin ka, taamangan no kilat nga agdamagkin ka. Mapasubo pa'y katitaong aglastog gapu iti aramidem. Si kamat. Bumawi ak tulat takadikin ka, pare. Kahit sa dino ngay manan ti papanan nyo kanilavlin. Agbar kami. Kalpasan na. Amo mo na, pare. Kahit agan-anad ka, ang mga no adamanan makakita kada kayo. Baga, tapalubusan na kanibagat mo. Saan na siguro kayat na maboring aki di balay. Taag-overtime kanumat ni bakit ko. Si puta ma pare. Ang mga no intun madamdama, agpada kayo iti aramidan iti asawam. Ha? Ne, anya ti kahit masawan, pare. Ha? Kanayon samat ang maladaw nga agawid. Intun kwan, addamat lalaki na. Sikamat, pare. Tila'y bagbagamot. Nagpitas ti music. Kaya't patitag salta. Wala. Uwe ka. Mapantay di dance floor. Medyo adumat ti tao, iti daytoy abar. One. Dito yung party kayat ko apapapanan. May kakadin dito, may akador ni Alona. Uwe. Agang hindi balasan kan baro kami pa. Kita nga agasawa kami. Saan kami ngam umay dito? Abay yung saan mo nga awisan? Gaputa si Kang, ti kayat kong awisin. Rumpang niya ang kasyak ti awisan. Kikumit kita dito ayan ni nagsalsala. Medyo'y akapsal ko. Oh, apay ang napauli magkamagdan. Asino tikit kitaan? At na dito tinaw di akapsal ko. Ha? Kumikita ka na ta. Sigurado apag gamagan na nga sino. Anya marot ibagam. Makamuli na. Apay ngay mawag ka, Joy. Sana ka makasidagkan kay Dirabi Nga uray, kayat ka makasarita. Anya ti bagam? Agdamang kapay lang. Manong, amok aluklukwam ni Manang Alona. Sana bali ah. Tani Alona ti pudpudno nga ay ayatek. Saan kan nga grason, Manong? Babae akmat.
Kaya ti malukloko. Isa pa nga asim, ta isardeng mon ti mangloko kun ni Manang Alona. Alawanan. Basta saan ka nga gipulpulong ka ni Alona, ha? Siguradom laang, Manong. Tano saan ka pa'y laang nga sumardeng? Ipulong ka kun ni Manang Alona. Uwan ko naklangarudan. Apay akasla importante launa iti ibagam, Lovelyn. Talaga nga importante ti bagak, Norman. Anya nga minayta? Kaya't kung ti makibreak kan ka, Norman. Ag-break tan. Anya? Iti anya aga po. Kunak man ay ayatan lak. Naamiris ko ngawan masakbayak kan ka. Diyak kaya't tiyag nanayon akabit. Alda ka din nasara ka masabali. Ibaga kung tipudno kan ka, Norman. Ada ka chat ko a foreigner. Imay nagpasyar dito'y Pilipinas. Kaya't nakano nga ikasar. Anya? Amok amaawatan nakmat siguro. Kaya't kumatimadan iti pamilya. Diyak kaya't tiyag nanayon akabit. Nasakit na ito, Lovelyn. Ang awan maramidak. No, talaga na itati desisyon mo. Makadlawak kan ka, Norman. Apay akanayon ka nga aginom diti balay. Kanayon mo na masapa ka sumangpat. Di mo pa'y kaya tamasapa ak. Apay, adda ka di problema? Lumabalin la ko mga ibagakan ka ti sakit tinakam ko. Gaputin break na ko ni Lovelyn. Norman, kasasao ka. Anya ka di mapaspasamak kan ka. Awan, bakit? Awan. Masakit lang ti ulok. No nasakit ti ulom, apay pay lang arod nga aginom ka iti arak. Ha? Ala, maudi na buti na ito'y. Bakit? Gusto daytan pare. Nakaadukan iti nainom. Pare, apay, saan mo ito na mapukaw ni Lovelyn iti panunot ko? Nasakit tinakam ko iti panang-i-break na kanyak. Gusto mat nga minti ko na ni Lovelyn, pare. Saan nga iti agnanayon, kat kabitlagtan. Tigit din asawam ti ipamaysam. Gaputa ti asawam ti pudpud no ang mga ayat kan ka. Pilpilitak mo italipatan ni Lovelyn, pare. Talaga saan ko ang malipatan? Gusto daytan apa naging inom mo, pare. Agmaneho ka pa'y. Ang mga nuan niya pa'y ti mapasamakan ka. Wano, dito'y kan balay ang maturog. Saan, pare? Saan? Agawid ako. Apay, nakaawag ka, Joy. Sa dino ti ayan mo, Manong? Adak di ti balay. Sana ka simrak, tanasakit ti ulok. Ada ka di dita ni Manang Alona? Awan, simrak iti trabaho na. No basta, umayak dita, tagsarita ta. Anya nga ti pagsaritaan ta. Basta urahin nak dita, Manong. Sige nga, Rod. Urayan ka. Bye. Ita, anya ti pagang. Sakbay ti amin, damagak man manong. Insinam ka din ti babaeng. Siyak tinsina na. Makikasaran iti foreigner. Kasta? Ape ka di. May papan ka ni Manang Alona ti bagak. Anya ti may papankan ko na. Agbada kayong adda aramid na, manong. Anya ti kayat mo asawan. Adda lalaki ni Manang Alona. Anya? Sigurado ka kaditi dahi tangay bakam? No saan ka mamati? Adtoy, i-forward ko kan ka tinaalak a video da iti restaurant. Akadwa na, ti lalaki na. Anya? Nasayata si Mang Petkan. Apay ka di? Anya ti kayat asawan na ito'y. Anya nga min dayta? Umasidig ka, katboyaan. Adoy. Nangalaang iti dayta.
Nakita na kayo ti kabsat ko, ani Joy. Sorry. Pakawanan na ko, ma. Nailaw anak iti katrabahwak. O sino ti mas ay ayatam? Dayjay alalaki uno siya. Sika ti asawak, Norman. Iso nga isin ako ni Philip. Basta pakawanan naklakit di. Kaano pa yaluklukon nak? Kaano pa ikunak? Inaman kabulan. Papaya naramid mo kanyak ti kastoy, Alona. Pakawanan na ko, ma. Ikarik. Agbalbaliw ako na. Isin ako ni Philip. Masakit gayam ti maloko, pare. Nagkidan kayo gayam amang lukloko iti tunggal may sa pare. Saan mo anadlaw aluklukon na kati asawam? Gaputa madamamat aluklukwam. Mariribo ka nak. Saan ko kumapakawanan ti asawak? Agpada kami mo ta nakaarami ti basol. Tinagdumaan mi lang. Saan na anaamuan nga daaramid ko? Daytang arod pare. Isu panagkunak. Rumbang laeng apakawanam ti asawam. Tauray si ka. Kat si babasol mat iti asawam. Anya ka ti rumbang aramidak na nang. Sika ti agdesisyon, Norman. No kabailam apakawanan ti asawam, di pakawanam. Tauray sika kat adamot aramid mau. Siguradong hata nga isinanan ti lalaki na. Kasauma Nunasken apapanawam iti trabaho na, tapno maliklikan na ti lalaki na. Aramidam. Sige na lang. Kasaok iti nalapat ti asawak. Agyaman at tasinukan na, Norman. Tapno masigurado nga insinamon ti lalaki. Nagkariakmat nga isinakon. Saan ka di? Saan latang agtal na ti panunod ko? Gaputas saan na maliklikan nga agkita kayo iti trabahom. Anya nga rut ti kayat mo nga aramidag. Agikat ka ni ti trabahom. Agsapol kay ti sabali at trabaho. Sige. No kasta ti kayat mo. Iso ti masurot. Kan manipon ita. Kanayon ka nasukonan. Narigatan. Abangan nulukwan nakmanan. Dear Mr. Lonely. Day. Apay. Anyat napasamak ka, apok. Apay nga agsangsangit ka. Ada ka di nasakit? Awan, Lola. Day. Apay nga road. Anya ti makagapo. Kanayon dang nga. Akan tiyawan dang iti kadalak, Lola. Ibagpagada. Ngawan kanwinak. Saan apod nun ay ta, apok? Adda ayamot ubeng nga awan inana. Ayan nga minti inak, Lola. Papayasaan man lang agawid dito'y balay. Daddy, Anya na jay, anak? sa dino ti ayan ni Mami. Ha? Di mo't imbagakken ka nga ada iti adayong agtrabaho. Kaano ngay nga agawid? Diya ka mo, anak. Kuma, agawid din ni Mami. Tapno sardangan dakmatan akan kantyawan dagiti kaadalak. Apay ngay masidag ka dito'y ayan, me. Ha? Grupo milaan nga adda mamana da ito'y. Oh, nangag mo ti imbaga ni Brenda?
Isa panawan na kami dito eh. Kaya't ko lang mat kumati makayayam kada kayo. Saan nga rod ang mabalin? Mapan ka man ni Jay? Ing kagsapol iti kapadpadam nga awan ti mamana. Taiso ti kaayam mo. Kaasi ka mo, Raven. Awan mamam. Nga rod Adda mamak. Adda laang iti adayo a lugar. Awan! Adda kunakmat. Awan ko na! Awan! Ipapilit mo ngawan. Anay ko! Apay nga, gidoron ka ay! Maminsan pa'y nga ibagayo nga awan inak. Makita yo. Dayjay ti maganap da ha. Apay nga min asang kaibagada nga awan inak. Anak, sursurwam ko matagtapel. Makitam ti dagas nga epekto tinaramid mo. Sorry, Daddy. Saan mo ton nga ulitin da Jewan? Urayan niya pa ti bagbagada. Saan mo nga ikaskaso ida? Wan, Daddy. No saan da kalaki di adangran? Baybay amon. Maumadan tumat lang, anak. Sorry gaputain duron ka di kalman. Nasakitanak iti panangidoron mo kanya ka. Si kantumat ngamin, tila ibagbagam. Sorry, Raven. Uray siyak mat, Raven. Sorry, mat. Okay. Basta saan yun tun nga ulitan timang kantyaw kanyak Wan, Raven. Sursurduan da kakadipay, dagiti ka eskula apok. Saanan, Lola? Mayat nga rod no kasta. No sinardengan da kan aluklukwan. Wan, Lola. Katamuyo ka di. Gagayam ko pa yan ida. Agpaiso? Wan, Lola. Nasingpet da kanyakon. Kan kayat da ko na kay ayam. Daddy, dandanin ti graduation mi. Saan ka di pa'y nga gawid ni Mami? Aqua, anak. Kuma, agawid tayo su timang kuyog kanyak intun agmartsaak. Apay, saan na kami kadi akayat ka ni Lolam amang kuyog ken ka? Kayat ko Daddy. May mayat kuma, no adda ni Mami. Tadwa kayo amang imartsa kanyak. Saan ka kuman nga agpasugnod, apok? Saan nakanapatag ka ni Mami? Di man laimay, itang agradwarak. Ay, adayo nga minti ayan na. Di uray man kasano ti kaadayo na. No talaga akayat na ti umay. Reben, apok? Umapalaklaunay kadagiti ka eskwilaak. Nga adda mama kan papada amang kuyog kadakwada. Lola. Ano kasta? Saan kan adito'y nga gadal iti high school? When Raven, mapan kami kano ijayan da papa. Ijay kami kanon nga agnaad. Kasta ka di? Oo, saan kan nga agliday? Awan to nga minan timay sa agayam ko. Aggagayam tayo lataa. Nga uray adakton iti adayo. Amang ano malipatan nakton. No addan ton ti sabali am-am-amom. Saan to ang mapasamak dayta? Da kayon tulatakan ni Brenda, ti best friend ko. Daddy, mabalin ka di nga ijayak ayan ni Mami nga agiskwela. Ha? Kaya't ko ngamin ang makita ni Mami. Manuntitawan ko. Pulos adyak pa'y nakitkita. Anak, Daddy, itulod na kumaiti ayan na. Aqua, mabalin ka di adito'y kapailang agiskwela? Kaya't kung ijay ayan ni Mami, Daddy. Kastilangan, anak. Dito'y ka nga agadal iti high school.
Sakan tumapan igayan ni Mami into nag-college ka. Ay, maikawak nga awan da Brenda kan Jackie akadwak. Kasanumot ngamin. Nagawid da Jackie ije lugar da. Idinto ta ni Brenda. Nag-eskwela iti may sa private school. Adamot dagiti sigod a kaadalak iti elementarya. Ngam, madlaw ko asandak akayat. So adito yaklatan. Agbasa aklatan kadagiti lessons mi. Hi! Ha? Siya ka diti kasasaom? Juan, asino pa'y kuma? Kat si kalaang mo tinakatugaw dito yung room. Ah? Ni, un gayang agpaiso. Ay, pasensyakan Ang apay ngay nasit ganak. Apay, dakas ka di? Kaya't kung amin ti makigayam kan ka. Iso nga imasidagak dito'y ayan mo. Kumusta nga iti damo a panag-eskwela yu iti high school? Okay mat, Lola. Adutin na amok a friends ko. May sa ijayan ni Divine. Divine. Un, Lola. Mayat no kasta, apok. Un, Lola. Ay, awan mo't ngaminan da Brenda kan Jackie. Saan abali Taadamot day takunam nga agnagan iti Divine. Un matkit di Lola. No saan na libro ti dumdumuga? Naitamat notebook mo. O na'y matakin na boring abyak daytan. Ha? Nga da, di ka di mo umamang dumdumag ka dagito. Adda nga mindag iti saan ko amaawatan. Iso nga ulitak abasaan. Ato lamin. Itulin mo. Sumurot kakit di kada kami. Ha? Sa dino? Basta sumurot karatan. Awanan ti ado asaw pa Naglukon na kay Adwa, takayat na kapay nga iraman nga agkating classes. Un nga rod. Pilpilitan dak nga rod asumurot. Naimbag ata saan ka simurot. Sigurado ang mapandamanan aginom. Ay, saysayangan dala ang ti allowance da. Day tangarod kat, ngambay amon, basta liklikam ida. Awan na saya at nga ipaaydakan ka. Grabe mat tinapasamak ka Leo. Naimbag ko nam, tasanda ka napili ta si Murot. Tano si Murot ka kadakwada. Ay sus, karaman ka kumaan na disgrasya. Un nga rod. Ngam, kaasi damat. Ado ti dungir da. Nagasat da pa'y laang kit di takas di laang tinapasama kadakwada. Naimbag tawan tinapukaw aparte ti bagida. Sa bagay. Hay, ti disgrasya at talaga. Siguro. No saan da kumaan nagkating class. Adayo kumaan napasamak ti kasdi kadakwada. Daddy, Anya tayo chay, anak? talaga ka di nga awan ti plano ni mami nga agawid? Ha? Manong aminan at awan tinapalabas. Manon ti tawon ko. Ang maging gaita, jak pa'y nakita apulos ni mami. Kwa, anak? Awan no? Agpaiso ka di timang mangag ko nga ibagbagada. Apinanawan na tayo ni mami. Makaturturog akon. Gabjak pa'y nalpas to'y basbasak nga istorya. Inak mampay kiti agtimplay ti gatas ko. Tada inumak, bayat ti panagbasbasak. Aginaya daklaan, tamangan numapuutan ni daddy. Agungot tumanon, numakita nang agpuy-puyatak. Ipay lang amin nga ibagbagakan ka. Nga ipudnomon kan kuha na ti amin. Dalola kan daddy. Nanang, Isuntumot laang amaamuan na. Ha? Ibagam itan, sakbay amaamuan na iti sabali. Ano nga tati pagsarsaritaan da? ano, kwa? Dituyak pa'y. Basta Tadanggag, noon niya ti pagsarsaritaan da.
Raven, anak. Itay pa'y bigat na nadlaw ko akaslawan ka kanay gayam. Ha? Anda ka di parikot mo? Ha? Awan, Daddy. Apay nga rod nga aglaladot kan nakaululimag ka. Awan, Daddy. Didak pa kadanagan. Okay, aklaang. Sigurado ka? Ibagam lang no da problema. Saan mo abuk-bukudan? Awan, Daddy. Laglagi pa makanayon. Nga da kami lang dito'y kanilulam. Saan ka ngagmay sa? Ipatpatig da ka, anak. Divine, adda ko madamagagkan ka. Anya ti aramidam. No iti may sangal daw, kat maduktalam adya nabangunam nga ama, kat saan gayam nga iso ti pudpunno nga amam. Ha? No siya, kunam? Wan, kas pangarigan laeng Kwa? Depende. Ha? Anya depende. Depende, no, niya timpakpakita na kanyak. Wano pa ng trato na. No, trinato na kaspud no nga anak. Awan tayo nyaman nga aramidok, no di agyaman kan kwa na. Ngam no saan anasaya ati pa ng trato na kanyak, mga no rebelde ak. Siguro Jak sigurado. Apay ka di. Apay anadamag mo dayta. Awan, nadamag ko lang mata. Adda ngamin kasta nabasak nga istorya iti libro. Kat, jakpay na ilepas no anya ti ending na. Uy, congratulations, Raven. Agasam, agturpos ka iti high school with honors. Un nga rod, naimbaglakit din, tanakaabot di average ko. Kasano kumaasaan ang makaabot, katalagamat nga ingaad mo tinagadal. Siyak ti awan, talaga ang nagpatinggansan ti amok. Ha? Tinapatag, aggraduar ka. Sa bagay mo't kit di Agrubot ka, Raven, anak. Apay, Daddy. Anya nga apay. Inta gumatang iti polom. Stamot ti pantalon kan sapatos. Tapno adaw sa raminton graduation. Ala ni Daddy, saan kung tumot lang nga mausar dayta? Uniform ti aramatan mi. Un gaya man ya. Ang amore man. Intalat ta gumatang. Oray saanan, Daddy. At dapay matdagiti bado kan pantalon ko. Sa bali lang dagijay Dahit yung gatangan ta ita, kat sagot ko iti umadani a panagturpos mo. Apo, nagpintas ni Lola. Bagay yun day tabistida, ginatang ni Daddy. Ay na, agpaiso, apok. Wen, Lola. Kasla kayo imubing nga rod iti 10 atawan iti day taasuot yo. Ay nalabos mo't daytan apan ang pasablog mo kanyak, apok. Ni, saan amamati ni Lola? Di oray damagan yo kan ni Daddy. Unag paiso naman. Bagay yung tisuot yo. Kitaan nyo, Lola. Kunagmat ngamin kada kayo. Ang imubing laeng ti 10 adigos. Saan 10 atawan? Ay, Reben, ingkaayabanan ni Dadim di talikod. Dandanin maluton da iti pangaldawan tayo. Lola. Da. Ha? Adda ka di bisita yo, Lola? Ay, awan mo't ti amok. Ang mga nubisita ni Dadim. Ingkapastrakan. Sige nga rod, Lola. Ha? Sika ka din ni Raven? Ha? Amamunak? Wen, siyak nga rod. Ay na, barukan at talaga anak ko. Anak ko kunayo. Kayat yu asawan. Da kayo... Wan anak ko. Siya ti inang. Ijay kan poder ko nga agnaad kan agadal. Lydia, pangasim. Apay, Mami. Ay ayam ka diti panagkita yu kanyak.
Amabalindak lang ay bati. Kat sublian yun no kay kayat yo. Ha? Sorry, mami. Ngamjak sumurot kada kayo. Ngam siyak ti inam. Siyak ti pudpud no adaram. Sumarding kan, Lydia. Huston, pangasim. Di nakpagsardengan. Karbangan ti anak ko amaamuan ti kinapudno. Asaahan asika ti pudpud no nga amana. Anya ko paita, mami. Amuyo. Uray saan nga iso tinagtaudak. Tanagpakaama kanyak. Saan akas kada kayo amis mo ang nagtaudak? Nang runa launay kan ka, mami. Nagsakit itirik na pinanawan nak. Sa ita, kalat nga agparang ka ang mga alakanyak. Ay makadi iti panagkit-kita, mami. Iso nga rod nga umay kasuksukunan. Takayat ko alito pan dagiti nagkurkurangakit ka, anak ko. Saan na masapol, mami? Diyak kasapulan ti pamatagyo. Gaputa aglaplapusanan ti pamatag nga imparik na kanyak dadadi kan lola. Ngam anak. Hagawit kayon, mami. Saan yun nga ipilit ti kayat yo? Umdas ko man anang ngagyo nga inawagan ka iti mami. Saan mo ko ma-deserve? Gapu iti inaramid mo. Nukasta, nabayagan nga amom ti amin, Raven? Daddy. Idi pa'y addaak ito mo na ato kad ti high school. Anak ko. Daddy. Agyamanak. Taorin na amuam asana siyak kipod nung amam. Dinak pinanawan. Ay na, Daddy. Awan rason na panawan kayo. Ket, agyamanak iti amin. Sandak manapudpud nung anak. Imparik nayo kanyak ti pamatag ti may nga ama. Asan apulos anay pa ay ti mismo anak taonak. Agyamanak launay, Daddy. Ala, gusto na anak ko. Tani, amang ano di akong magawidan ti panakaropos ti lawak. Ipatpatag kayo unay, Daddy. Ipatpatag kamot unay, anak ko. Nakasagana ak amang aramid iti amin, parakin ka. Mga kakabsat, itanaal daw, pagtipunan tayo dagiti upat ipasat ti dear and alonli, kasla at paran simple dain iti rugi, niyam no sumlet ka iti unag ti istorya, kasla at damay sa ikutsilyo sa ulimek emang sugat iti puso. Adda ni Raven, misa na ubin ay dumakel na adda ni Daddy Ken Nola iti abay na, niyam kanayon iman saludsud no sa dino ti inana. Adda datsut si Ken Landay, at kabsat na ubin pendam na baklayan ti trabaho, panagadal, bisin, ken buteng iti balay ni Auntie Salom. Adda ti pamilya ikayat daen ti talnandam na sulutan ti bayin ken trauma. Ken adda met ni Norman, Aluna, ken love din, istorya ti pananuklukwatan, ken Nurel, panagbabawi, ken saludsud no mabalin pay kadi imornas ti puso ay nabulat. Nudian tayo ken Navan, kakabsat, tati sakit na ket sakit na nalaka mailindam na rigat ilipatan. Iti balay, adda ti ayat ni Daddy, adda ti pananaywan ni Lola, nem adda lata ti awan, ti ina ikayat na makita. Ad sanit ni Raven saan daputa adda sakit ti badi na, no dikit daputa makita na dagiti sa bali na ubin na adda nananda, adda magkuyog iti eskwela, adda mangalala kadakwada, bayat e isunakit agud ulay lain iti, nabalin umay tumetlain. Kasla basit asaludsud no ibaga ti ubin, apay na awan ni mami, niyam kadagiti na tainan, data ti saludsud iman paladit iti kinapudno nabayad yan na inamen. Makita tayo ni Daddy na adliklik iti subat, ni Lola na adpadas iman nudiwa, niyam ti puso ni Raven saan maloko. Adda banag na saan maibada, adda ugat ti sakit na saan pa'y inaipakita. Kit idi adda graduation na, de gundaway alamben kuma puro lagsak, at balin pa'y ipadtulungan ti amin ikinapudno. Ni Raven ket na nipintas, nagtulpos with honors, ken iti laksid ti amin ipanagregalo ni Daddy, ti kayat nalain ket makita ni Mami. Ket nagpalan ni Tina, ti inana. Kakabsat, detoy ipanagkita ket saan lain na emosyonal, detoy ti panagsamo ti pasado, panagluliwanan naladaw, ken kinapudno mabalin manggulak iti may sa ipamilya. Ibadbada ni tinara adda karbenan ti anak makaamo, nasaan ipudpudno maama ni Daddy.
Niyam dito iti nakatignay ni Raven, uri nasaptan, uri amuna ti kinapudno, pinili na ikitaan ti ayat na nagpadakel kanyana. Tano saan man ay nagtaod iti dara, nagtaod met iti sakripisyo, panagpuyat, panansuporta, ken panakapaglaban. Data ti pudno na ama iti puso ni Raven. Ket no adda lason ditoy, iso ditoy, saan amin ipamiya ket napasdag iti dara, adda pamiya mapasdag iti panadipatag na saan ti bumitaw ulay napait ti kinapudno. Kalpasan data, sumret tayo iti istorya dat sutyaken nanday. Ket dito'y met ti paset, in makapasakit daputa ubing ti agbubunanag iti dadsan dagiti nataynan. Makita tayo ida na agbadkat, at dalus, agaramid iti aramid saan kumanga para kadakwada. Nitsutyakit kasmanan na adpadas imang salaknib iti adin na, nim isuna mismo ket mabanog ken mabuden. Ninanday ket maridatan iti adbasa, marigatan iti plus ken minus, ket imbes maawat ken maisuluan, at balin pa'y ipakababaan na. Kakabsat, dito iti sakit nasaan, makita iti bagilain. No ti ubing ket at panunot inbubok, sa anak makabael, weno basulak amin, data ket sugat sumlek iti panunot. Saan na ubing ti agkulan lain, agkulan ti pananisuro, ti pananawat, ti kinasi ti adlawlaw. Ni onti salunket at balin iladawan ti kabagyan saan ipadkamangan. Imbes na at balin salaknib, isupay ti pagtaudan ti buten. No mabisinda, no nabanudda, no kayat da agadal, at dalain panakamo onget ken panakay babain. Niyam idinadsubli da nanagken tatan, kasla adda baset elawag simmek iti sipnet. Narikna da adda saan husto, ken iti panadamod da, inwutbo ti kinapudno, dagiti anak dakat saan inaywanan, no dikit na parparigatan. Dede desisyon da na at bilog iti padaban, ulay basit, ulay narigad, kit dakel ipanamisalakan. Tati balay, kakabsat, saan na inaatat ken dindin. Ti balay kit lugar saan ka mabutin na adsaw, saan ka mabutin na adbanob, saan ka mabutin na adbalin maladadat. Ndam. Saan inalakati adpanaw iti sugat. Ulay nakapanaw datsut kay iti pudan ni onti salum, at dalata ti butan iti puso na. Idi at reunion, imbes amaradsakan, nabutin isuna iba ka may babaen nanan. Dito iti napudno trauma, adda iti badim ti panagliklik, adda iti riknam ti daan itamit, adda iti panunat mo ti panangidadans, uray awan day tao iti sawa mo. Ket dito'y, kakabsat, masapul na maawatan, saan ibasol ti ubin no saan napay kaya ti umasidag iti ng sugat kanyana. Saan ni kinadan kasti panagpili iti distansya. No dad duma, ti panagliklik ket isu ti imuna ipananadas. Ket sumlet met tayo iti istorya ni Norman, Alona, ken Lovedin, na nanipakita iti sa bali, klase ti panakabulat. Di Norman ket adaan asawa ni Alona, niyam adda met kabit na ni Lovedin. Iti damo, kasla panagkuna na kontrolado na ti amin, adda asawa iti balay, adda sa bali ibabay ipagtarayan na. Niyam ti basol, kakabsat, saan ay nagtaltalinad inarnos. Isu ti adbalin na silo. Idi ni Lovedin kit nanibaga na adblit dadaputa adda fulin na ipakiasawaan na ni Norman na isupay tinanloko, isumet tinadanglan. Aginom adliday adpadas ilipatan, nem kasla sinubli ti amin isakit mismo na inaramid na iti asawa na. Kit idi na amuan na ni Alona kit adda met lalaki, ni Philip, narikna na ti panagtalinad iti tenati kinadates ken tinapudno. Adda video, adda ebidensya, adda panangipudno ni Alona. Kinunana ka na ilawlaw isuna, niyam ni Norman ti asawa na, isu ti kayat na. Dito agbalin ay narigat ti panagukom, asino ti addaan karbenan na agundet no adpadadain nagkamali. Saan ikayat dito'y ipakawanan na ti baso ni Alona, niyam saan met nabalin na iparang ni Norman ikaslaawan ti bukod na ibasoy. Tigayam na tinanipaladit, no si kamet ket nanutlukwatan, kasano'y si kalain ti mantimbang iti panagpakawan. Dito iti kasakit ti adasawa na nagpada inandadayal iti pamati. Nabalin pa'y na agkari, nabalin pa'y na agbalbaliw, niyam ti panagpakawan kit saan isarita lain. Nasapul ay makita iti alamid, iti pananniklik iti subok, iti pananpili iti pamiya iti tunggal aldaw. No ikabil tayo amin da dito'y na istorya iti may sa isalamin, makatatayo ti may sa idakel ay mensahe. Nilaban kit nanipakita na ti ayat inanpadakel kit mabalin inananglunan demdarat. Datyutsikin nanda ket nanipakita na daditi ubin masapul sa lakniban, saan ipadibalanan ti pultot daditi natarinan. Ti pamilya dakit nanipakita na no adda trauma, saan na ibadalain ilipatan, tati puso ket kasapulan ti tiampukan tauds.
Ni Norman kin alona ket nanipakita nga ti pananluklukwatan ket may sa apoy mangulam iti adpada ibangay nemno adda pudno panagbabawi adda pay baset dalan mabalin padlugyan. Kakabsat, dito'y tiliatson ko kada dito'y ipasad, saan tayo kumanga urayan na maladaw unay sakbay tayo ibada ti kinapudno, sakbay tayo sa lakniban ti ubin, sakbay tayo at pakawan, wenno sakbay tayo at baliw. Tano nala daw ti panagbabawi, mabalin pa'y mapasubli ti sao, niyam saanan mapasubli ti tiempo. Niyam uray kasta, adda pa'y namnama. Ti anak nasaptan mabalin pa'y naagayat, ti ubin naibabain mabalin pa'y nabumawon, ti pamilya nabanog mabalin pa'y naadsapol iti baro ay balay, ken ti agasawa, nagkamali mabalin pa'y mangludi manan no pudno ti panagbalbaliw. Dito'y ti dapuna dagito'y drama ket saan nain ipakasasalitaan. Isuda ti salamin ti bayad, manipaladip kada tayo iti ayat, no pudno, saan pananilamin iti basoy, no dikit panansamo iti kinapudno, pananadas iti sugat, ken panagpili at saanan na ulitan ti sakit na nakadadal iti puso.